Shalom, betemu baru menyadi ti dikerinduka aku dalam Tuhan Jesus Kristus Tuhan kitai. Nyadi sekali tu menyadi aku deka bekongsi bekeni ku kitai deka ningaka nyawa Roh Kudus. Lalu bisi tiga chara bekeni ku kitai deka ningaka nyawa Roh Kudus dalam pengidup setiap iku kitai ti arap menyadi. Lalu keterubah iya menyadi bekeni ku kitai deka ningaka nyawa Roh Kudus. Iya nya kitai patut idup dalam Roh Kudus. Idup dalam Roh Kudus. Laban Roh Kudus ti meri kitai pengidup ti baru lalu iya mega enda tau enda ngatur pendiau kitai. Nya dalam Galatia lima ayat ke 25. Roh Kudus ti meri kitai pengidup ti baru lalu iya mega ti Enda tau enda ngatur pendiau kitai menyadi. Aku macha ke kitai dalam Galatia lima ayat ke 25. Roh Kudus udah meri ke kitai pengidup ti baru. Iya mega enda tau enda ngatur pendiau kitai. Roh Kudus udah meri ke kitai pengidup ti baru lalu iya mega enda tau enda ngatur pendiau kitai. Lalu awakka kitai nya menyadi nyerahka idup kitai minta iring Roh Kudus. Ari nya kitai ulih ningaka nyawa Roh Kudus. Lalu kedua iya menyadi, bekeni ku chara kitai deka ningaka nyawa Roh Kudus awakka kitai nya ngembuan kaul peribadi enggau Tuhan, begaul enggau Tuhan, bacha jaku Tuhan, bacha jaku Iya menyadi lalu besampi ngambika kitai lebih semak enggau Iya. Ngelala sereta ningaka nyawa Iya. Awakka kitai ngembuan kaul peribadi enggau Tuhan. Pia mega awakka kitai nya begaul enggau Tuhan lalu kitai macha jaku Iya ngambika kitai nya uhh ulih uhh ngelala sereta ningaka nyawa Iya. Kitai besampi, kitai besampi ngagai Iya menyadi awakka kitai ulih ningaka nyawa Iya, ulih ngelala Iya mega menyadi. Dalam Isaiah 50 ayat keempat munyi tu menyadi. Tuhan Allah Taala udah ngajar aku utai ti patut disebut ngambika aku tau ngeringka orang ti lelak tiap pagi Iya ngasuh aku ransing ninga jaku ti deka diajar Iya ngagai aku. Tuhan Allah Taala udah ngajar aku utai ti patut disebut ngambika aku tau ngeringka orang ti lelak. Tiap pagi Iya ngasuh aku ransing ninga jaku ti deka diajar Iya ngagai aku. Lalu awakka kitai nya menyadi nyerahka diri empu ngagai Roh Kudus Tuhan, ari nya Iya ti deka ngajar kitai nama utai ti patut disebut kitai lalu pia mega ngambika kitai ulih jaku kitai nya ulih ngeringka orang ti lelak tauka orang ti lemi. Sampi kitai mega lebuh kitai besampi menyadi kitai mega ulih ngering ari sampi kitai nya menyadi ti bekuasa. Sampi kitai ngagai Tuhan ti bekuasa. Sampi kitai orang ti arap pengambis ati ngagai Tuhan ti bekuasa. Ari nya iya ti meri kitai uhh jaku bekeni ku kitai nya ulih nyebut utai ti tau meri peransang ngeringka orang ti lelak tauka orang ti lemi menyadi. Lalu pia mega awakka tiap pagi kitai uhh ngasuh ati kitai nya menyadi ransing ningaka jaku ti deka diajar iya ngagai kitai. Awakka kitai diau diri, awakka kitai bediam diri menyadi uhh pagi lebuh waktu pagi awakka kitai nya ransing deka ningaka jaku ti deka diajar Roh Kudus ngagai kitai. Lalu kedua iya menyadi bekeni ku kitai deka ningaka nyawa Roh Kudus Tuhan. Kitai patut ngembuan kaul peribadi enggau Tuhan, begaul enggau Tuhan. Bacha Jaku Tuhan, bacha Jaku Iya menyadi lalu kitai besampi ngambika kitai lebih semak enggau Iya. Pia mega kitai sereta kitai ulih ngelala sereta ningaka nyawa Iya. Dalam Isaiah 50 ayat keempat munyi tu menyadi, Tuhan Allah Taala udah ngajar aku utai ti patut disebut ngambika aku tau ngeringka orang ti lelak. Tiap pagi iya ngasuh aku ransing ninga jaku ti deka diajar iya ngagai aku. Nyadi kitai berati ke ditu menyadi awakka kitai awak kitai nya tadi Tuhan ti ngajar kitai, Roh Kudus Tuhan ti ngajar kitai nama utai ke patut disebut kitai tauka utai jaku ti deka disebut kitai menyadi. Ari nya mega jaku kitai ulih ulih meri peransang ulih meransang orang lalu pia mega dalam sampi kitai mega kitai besampi nyaup orang ti lelak orang ti lemi kitai ulih besaup dalam sampi kitai lalu ulih meri ari Roh Kudus iya ti kitai ti besampi ngagai Tuhan ari Roh Kudus iya ti bekereja ulih meri pengering ngagai orang bukai orang ti lelak orang ti lemi pia mega jaku peransang ti diajar Tuhan, Tuhan ti ngajar kitai nama utai ti patut disebut kitai. Lalu pia mega menyadi awakka tiap pagi kitai ngasuh ati kitai ransing ningaka jaku ti deka diajar Tuhan ngagai kitai. Awakka kitai nya menyadi diau diri, diau diri kitai uhh nyerahka awakka Roh Kudus Tuhan ti bejaku ngagai kitai ngajar kitai. Lalu awakka kitai nya tadi menyadi ulih ningaka nyawa Roh Kudus Tuhan besampi ngambika kitai lebih semak enggau Tuhan. Lalu ari nya tadi ti mai kitai semak lebuh kitai besampi kitai semak ngagai Tuhan. Pia mega awakka kitai ngelala sereta ningaka nyawa Iya. Ari kitai ti besampi kitai ulih uhh semak enggau Tuhan, kitai semak enggau Tuhan kitai ulih ngelala sereta ningaka nyawa Iya. Di dalam Alkitab, Yesaya 50 ayat keempat, munyi tu menyadi, Tuhan Allah telah memberikan kepadaku lidah seorang murid supaya dengan perkataan aku dapat memberi semangat baru kepada orang yang letih lesu. Setiap pagi ia mempertajam pendengaranku untuk mendengar seperti seorang murid. Tuhan Allah telah memberikan kepadaku lidah seorang murid supaya dengan perkataan aku dapat memberi semangat baru kepada orang yang letih lesu. Setiap pagi ia mempertajam pendengaranku untuk mendengar seperti seorang murid. Nyadi kitai meda menyadi ditu Tuhan ti meri kitai dilah siku murid dilah kitai ti nyadi murid iya meri kitai dilah ti ulih nemu bejaku nama utai ke deka disebut kitai menyadi iya ti ngajar kitai nama utai deka disebut kitai dilah kitai ti nyadi murid iya menyadi. Lalu ari nya mega ari kitai mega ulih ari jaku kitai, kitai ulih meransang orang jaku kitai mega ulih meri orang uhh semangat ti baru tauka pengering ti baru ngagai orang ti lelak orang ti lemi menyadi. Lalu pia mega setiap pagi iya ti deka uhh meri kitai ulih ninga ka nyawa iya uhh baka murid ti ulih ninga ka nyawa iya menyadi. Lalu kitai ti domba iya uhh ninga ka nyawa iya menyadi lalu pia mega kitai uhh ulih nemu uhh iya nemu kitai lalu kitai mega ulih nitih ka iya menyadi. Uhh iya nemu kitai lalu kitai ulih nitih ka iya. Uhh kitai ti domba iya kitai ninga ka nyawa iya, iya nemu kitai lalu kitai mega nitih ka iya menyadi. Dalam John 10 27. John 10 ayat ke 27. John 10 ayat ke 27 menyadi munyi tu ku macha ke kitai. Raban domba aku ninga ke munyi nyawa aku, aku nemu sida lalu sida nitih ke aku. Raban domba aku ninga ke munyi nyawa aku, aku nemu sida lalu sida nitih ke aku. Lalu pia mega menyadi, kitai ngelala nyawa iya sereta nitih ke iya. Kitai ngelala nyawa iya sereta nitih ke iya dalam John 10 ayat ke-4. John 10 ayat ke-4. Udah iya mai sida pansut. Iya bejalai dulu ari sida lalu raban domba iya nitihka iya, laban sida ngelala nyawa iya. Lalu ke penudi menyadi bekeni ku kitai uhh ulih tauka bekeni ku kitai deka ningaka nyawa Roh Kudus Tuhan. Ketiga iya kitai anang madamka Roh Kudus. Anang madamka Roh Kudus Tuhan ti bisi dalam pengidup kitai menyadi. Anang nagang Roh Kudus bekereja dalam pengidup kitai. Awakka kitai terus nyerahka Roh Kudus Tuhan terus beapi-api dalam pengidup kitai menyadi. Dalam 1 Tesalonika 5 ayat ke-19, 1 Tesalonika 5 ayat ke-19. Aku macha ke kitai menyadi. Anang nagang Roh Kudus, anang mantah pesan ti ditusui ari Allah Taala. Anang nagang Roh Kudus, anang mantah pesan ti ditusui ari Allah Taala. Nyadi, reti nya menyadi anang kitai madamka Roh Kudus Tuhan. Awakka Roh Kudus Tuhan ti terus beapi-api dalam pengidup kitai. Awakka Roh Kudus Tuhan ti terus bekereja dalam pengidup kitai menyadi. Pia mega menyadi awakka kitai anang ningaka nyawa enggau runding kitai empu tauka runding enggau nyawa orang bukai. Pia mega menyadi ari nya tadi kitai enda salah jalai lalu awakka kitai mega nyingkang nitihka iring Roh Kudus sereta uhh Roh Kudus ti mai kitai iya ti mai kitai ngagai atur. Iya ti meruan dalam pengidup kitai menyadi. Dalam Jaku Dalam 3 ayat 5 ngagai ke 6. Jaku Dalam 3 ayat 5 ngagai ke 6 munyi tu menyadi, Arapka Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang bepanggai ba utai ti disadang kembuan temu nuan. Ingatka Allah Taala lebuh nuan ngereja sebarang utai lalu Iya deka nunjukka nuan jalai ti ngena. Arapka Tuhan enggau pengabis ati nuan, anang bepanggai ba utai ti disadang kembuan temu nuan. Ingatka Allah Taala lebuh nuan ngereja sebarang utai lalu Iya deka nunjukka nuan jalai ti ngena. Nyadi awakka kitai nya menyadi arapka Tuhan enggau pengambis ati kitai anang bepanggai ba utai ti disadang kembuan temu kitai. Lalu awakka kitai ingatka Allah Taala lebuh kitai ngereja sebarang utai lalu Iya ti deka nunjukka kitai jalai ti ngena. Lalu awakka kitai terus ngandar ke Roh Kudus Tuhan, awakka Roh Kudus Tuhan terus bekereja. Kitai anang madamka Roh Kudus Tuhan ti bekereja dalam pengidup setiap iku kitai ti arapka Iya, ti arapka Tuhan Allah Taala Apai kitai ti besai kuasa, ti arapka Jesus Tuhan uhh kitai ti patut dikarap kitai, ti patut dikandarka kitai dalam pengidup kitai, Iya ti meri kitai pengidup. Jesus meh jalai pemendar enggau pengidup dalam setiap iku kitai. Awakka kitai nya menyadi uhh terus ingatka iya meh ti patut dikandarka kitai. Jesus meh uhh ti jalai pemendar enggau pengidup. Lalu kelebih agi menyadi awakka kitai nya enda madamka Roh Kudus Tuhan. Awakka Roh Kudus Tuhan terus bekereja. Ari nya tadi menyadi kitai ulih ningaka nyawa Roh Kudus. Awakka kitai enda madamka Roh Kudus Tuhan. Ari nya menyadi kitai ulih ningaka nyawa Roh Kudus. Lalu aku deka ngelansa baru menyadi tiga bekeni ku chara kitai deka ningaka nyawa Roh Kudus. Keterubah iya tadi menyadi awakka kitai idup dalam Roh Kudus tauka diau dalam Roh Kudus. Lalu kedua iya menyadi awakka kitai ngembuan kaul peribadi enggau Tuhan, begaul enggau Tuhan, bacha jaku Iya lalu besampi ngambika kitai lebih semak enggau Iya, ngelala sereta ningaka nyawa Iya. Lalu ke penudi, awakka kitai anang madamka Roh Kudus. Awakka kitai anang madamka Roh Kudus. Nyadi, nya meh tiga chara bekeni ku kitai deka ningaka nyawa Roh Kudus Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu menyadi, terima kasih ke setiap iku kitai ti udah enggau beratika bekeni ku chara kitai uhh deka ningaka nyawa Roh Kudus Tuhan. Awakka kitai terus ngambi tu nyadika ajar, awakka kitai terus ingatka menyadi uhh tiga chara tu bekeni ku kitai deka. Ningaka nyawa Roh Kudus Tuhan. Terima kasih menyadi awakka Tuhan terus merekatka setiap iku kitai ti ninga. Awakka kitai mega terus diberekatka Tuhan dalam setiap pengawa kitai, dalam setiap uhh kereja kitai kelebih agi pengidup kitai ti betuaika Tuhan Jesus Kristus Tuhan kitai dalam Roh Kudus Iya ti ngiring kitai dalam pengidup kitai setiap iku kitai ti arapka Tuhan. Terima kasih menyadi awakka Tuhan merekatka semua kitai. Betemu baru ba maya ti bukai lalu awakka kitai nya terus dikena Tuhan dalam pengidup kitai. Terima kasih. Tuhan merekatka semua kitai menyadi. Haleluya.